hyn bobl sydd jyst fyny'r lôn. Felly os ydych chi ar gael, rhowch wybod i Ann os gwelwch chi fod yn dda efo hwnna. Wedyn mae gennym ni cyfarfod carolau cymunedol heno. Mae hwnna yn digwydd am 5 o'r gloch, fydd o'n digwydd yn fama. Felly gweddiwch am hwnna, dowch. Da ni wedi bod yn rhoi gwahoddiadau allan wythnos yma o gwmpas Penrhos Garnedd. Mae wedi bod yn briliant gweld pobl yn ymateb. Mae nifer o bobl wedi bod yn gofyn am feible gennym ni, so mae hwnna wedi bod yn bril, medru gyrru beible i bobl. Felly, gwahoddiad cynnes i chi i hwnna. Wedyn dos ddim cwrdd gweddi yr wythnos yma, oherwydd fydd hi'n noswyl Nadolig, a wedyn dydd Nadolig, mae gennym ni gyfarfod am 1/2 wedi 9. Os ydych chi'n cofio, mae'r cyfarfod chydig bach wahanol achos mae pobl yn cael dod a'u cyfraniadau hunan. Felly, please, os oes gennych chi gyfraniad, boed o'n gan, yn ddarlleniad neu yn beth bynnag, newch chi roi gwybod i'r rhodri, os gwelwch chi fod yn dda, fel bod rhodri yn medru cael rhyw fath o drefn arno ni, a wneud yn siŵr bod ni bod y cyfarfod ddim yn para 3 awr neu 4 awr. Bydd hwnna'n gret. A wedyn wythnos nesaf, fyddwn ni yn fama am 1/2 wedi 10, dim ond cyfarfod bore wythnos nesaf, lle bydd Emyr James o Gaerdydd yn arwain cyfarfod yna. Dyna ni. Dewch i gychwyn trwy weddio. Arglwydd Dduw Dad, dyn ni'n diolch i ti am heddiw, dyn ni'n diolch i ti am yr Nadolig, dyn ni'n diolch i ti am bod ni'n cael dod yma at yn gilydd, yn deulu, i daddoli di, i ddysgu amdana ti. Arglwydd Dduw Dad, helpa ni rwan, helpa ni drost yr amser nesaf yma, helpa ni ganolbwyntio, ond ni jyst i dderbyn pethau yn meddyliau, Dad, dyn ni'n gweddio ni di siarad efo ni yn calonau go iawn. Arglwydd Dduw Dad, dyn ni eisiau clywed ti yn siarad gyda ni, a dyn ni eisiau profi ti. Bydd gyda ni felly, Dad, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dyn ni'n mynd i gychwyn trwy ganu carol draw yn Hawelwch Bethlem Dref. Daeth baban bach yn geidwad byd. Doethion a ddaeth i weled ef a chanodd angylion uwch ei gryd. Draw yn Hawelwch Bethlem Dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Doedd
Sy'n plant i sio dod ymlaen. Sy'n paid i dod ymlain, sy'n mynd i'n bwysau. Yn eich chi, sy'n dod, Reit, wel mae'n ysgol wedi gorffen. Yn do? Ste'n gorffen i ysgol mor un agos? Na, bril. Reit, felly ydych chi'n edrych ymlaen at Nadolig? Ydych? Be ydych chi'n edrych ymlaen tuag ato fo? Be ydych chi'n edrych ymlaen? Presante. Oce, da iawn. Beth arall? Twrci. Lyfli. Da iawn. Gwydd. So, twrci, gwydd o bwyd. Ni'n cael lot o bwyd neis. Anrhegion. Crackers. Crackers. Chi'n dweud ar y caws arnyn nhw, Y cawn nhw? O, dim y crackers. Mae'n gymeriad hawdd i'w wneud yn dydy. Felly, reit ta. Dwi eisiau sôn wrth chi am anrhegion hwn. Pan dyn ni'n prynu anrheg, pan dyn ni'n dewis anrheg, a dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi gorffen y tropadolig, do? Be ydy'r peth pwysig pan dych chi'n prynu anrheg i rywun? Be ydy'r peth pwysig? Nath ni siarad chi bach am hyn yn y clwb nos Wener, do? Bod y person eisiau fo yn hoffi fo. Ie, bod y person eisiau fo hoffi fo, Nath ni gael anrheg yn y clwb. Dach chi'n gofio beth yr anrheg nath ni gael? Twb o toothpaste wag, Dwi'n gael hwnna'n sôn, o hwnna ddim yn anrheg da iawn o gwbl nag oedd. Lle mae'n bwysig bod ni'n meddwl am y person a bod ni'n meddwl, reit, be fysa'r anrheg gorau y person? Newch chi helpu ni rwan? Right? Mae'n rhaid chi weithio'n sydyn. Dwi'n mynd i ddangos rhai pethau a dwi'n eisiau chi feddwl pwy yn y capel bore yma fysa hwn yr anrheg gorau iddyn nhw. Iawn? Chi'n barod? Reit, beth cyntaf, wok. Wok yn hwnna. So fel rhyw fath o beth i gwcio. So pwy fysa hwnna'n anrheg da iddo chi'n meddwl? Gabriel? Mam fi. Mam ti? Pam sy'n o'n dda i'r mam ti? Mae'n cwcio lot. Mae'n cwcio lot. Da iawn. Na ni felly fysa hwnna'n anrheg da, ond fysa i mam. Gwych, reit. Beth am hwn? Beth i hyn? Beth gen i fi hwnna? Dyna. Sgidiau cerdded. Fysa hwnna'n anrheg da i chi'n meddwl? Rhodri? Oce, pam? Dwi'n cerdded lot? Na. Mae'n mynd fyny'r mynydd lot. Oce. So fysa hwnna'n anrheg da. O'n i wedi meddwl am rhywun fel William, i fod yn onest. Mae'n cerdded i bob man yn dydi. Reit. Rhaw. Pwy fysa'n hoffi nhw? Pwy fysa'n rhaw yn anrheg da? Gwyl. Gwyl, Gwyl, dwi'n meddwl mae'r bore yma. Ond dwi'n siŵr fysa Gwyl, mae gen i fo, o weld i fan o, mae gen i fo lwyth o rawiau yn cer i man. Ond dwi'n siŵr sef o'n medru gwneud y flwyddyn arall. Fysa. Reit, yn ola, pel droed. Pel droed. Pwy fysa? Mae'n hoffi cael anrheg o droed. Aran? Dwi'n siŵr sa Aran, ond dwi'n bod yn fysa yn cael pel droed. Pwy ydych chi'n meddwl ydy'r gorau am ddewis anrheg? Pwy ydych chi'n meddwl sef y gorau yn y byd i gyd i ddewis yr anrheg perffaith i ni? Dici. Dyw, da iawn. Os i Dyw wedi'n creu ni, a mae Dyw yn adnabod ni, a mae'n gwybod pob dim amdano ni, yna fysa ni methu cael neb well yn asau i roed anrheg i ni. Chi'n gwybod be? Mae'n adnod yn y Beibl. A mae'r adnod yn dweud hyn. A diolch i Dduw am ei fod o wedi rhoi rhodd i ni sydd y 300 i eiliau. Mae Dduw wedi rhoi rhodd anhygoel i ni. A bore yma, da ni'n mynd i feddwl chydig bach am y rhodd. Rwan, beth ydy'r rhodd yna? I hwn yw'n gwestiwn anodd o gwbl. Achos ni yma ar hyd, wel, jyst cyn Nadolig, beth ydy'r rhodd mae Dyw wedi rhoi i ni? Iesu Grist. Iesu Grist.
Felly bore yma, da ni'n mynd i feddwl chydig bach am Iesu Grist a pam mae fo ydy yr anrheg gorau 111. Achos bod Duw tad wedi ddewis i roed o i ni. Felly, gwch chi fynd yn ôl eich seti, da ni'n mynd i ganu can nesaf efo yn gilydd can am yr anrheg Nadolig. Felly, godi'r traed. Gobeithio ni ffyrchwyn. Felly, dyn ni'n feddwl bore yma chydig bach am yr anrheg cyfeddol yma Duw wedi rhoi i ni. A dwi'n gwybod bod yr hanes yn Nadolig, dyn ni gyd yn gwybod am hanes yn Nadolig, ond dwi eisiau ni ella feddwl chydig bach yn fwy dwfn amdano fo, achos fel o'n i'n deud wrth y plant, mae Duw yn adnabod ni, mae Duw yn real, ac felly, os ydy wedi rhoi yr anrheg yma, fel mae wedi dweud, mae wedi rhoi, dyna mae'r anrheg yma mynd i fod yn ffantastig. Ac felly, dyn ni'n mynd i edrych dimach ar yr hanes y bore yma. Rwan ta, mae ddau berson arbennig yn y Beibl sydd wedi sgwennu yr hanes am enedigaeth Iesu, Luc a Mathew. Mae Luc yn sôn lot am y bugeiliaid, Mair a Joseph, a mae Mathew i'w weld yn canolbwyntio chydig bach mwy ar y doethion. A felly, dyn ni'n mynd i ddarllen yr hanes yna bore yma. Felly, gwnewch mi ddarllen just yr hanes fel mae Mathew yn ei roed o i ni. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Judea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem, Judea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd, Bethlehem yn i'r Juda, nid rhyw bentre dibwys yn Juda wyt ti, achos ohono ti y daw un i dirnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel.
Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos, yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, ac adewch i mi wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros uwch ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth 'i bodd. Pan aethon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu pacia rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur, a thys, a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Felly fel yma Mathew yn rhoi yr hanes i ni. Yr hanes am yr rhodd yma Duw wedi rhoi i ni. A mae wahanol iawn am ni sut fysa ni'n cynllunio y peth. Pe bawn ni isio i fab Duw ddod i'r byd yma, wel, bydden ni'n cynllunio'r peth yn wahanol iawn yn bydde. Ond mae Duw yn gwybod beth mae'n neud, a felly mae'n penderfynu reit mewn stabl, bydd Iesu'n cael ei eni, bydd yr angylion yn dod, bydd y bugeilied yn dod, a bydd y gwir doeth yn dod o wlad bell. Ond da ni'n gwybod lot am y gwir doeth yma. Da ni'n gwybod bod nhw wedi dod o wlad arall. Mae yna rai pobl yn meddwl efallai bod nhw wedi bod yn darllen Daniel, achos oedden ni'n gwybod bod Daniel i ffwrdd mewn gwlad bell y Babylon pan oedd yn fyw ac oedd o wedi sgwennu pethau fod Iesu yn mynd i gael ei eni mewn cannoedd o flynyddoedd. So lle bod nhw wedi bod yn darllen hwnna, lle oedden nhw'n edrych ar y ser ac oedden nhw'n amlwg yn gwybod bod yna frenin yn mynd i ddod, bod yna frenin arbennig. Ac felly mae Duw wedi penderfynu dod ar doethion yma. I fod yn onest, nath o hefyd ddweud trwy y proffwydi cynt, bydd yna bobl yn dod o wledydd pell at Iesu. Rwan mae'n neud hyn mwyn dangos i ni bod Iesu'n frenin nid jyst i bobl i ddewig, ond i bawb trwy'r byd i gyd. Ac felly maen nhw'n dod, maen nhw'n mynd i'r palas yn gyntaf, yn dydyn, achos dyna lle sy'ch chi'n meddwl fysa'r brenin yn cael ei eni, felly maen nhw'n mynd at Herod. Ond wrth gwrs dydy Herod ddim yn gwybod dim byd am yr arglwydd Iesu Grist, felly maen nhw'n cael gwybod gan y proffwydi yn fanna lle i fynd, a felly maen nhw'n dilyn y seren i Bethlehem, a maen nhw'n gweld Iesu, a maen nhw'n disgyn a'i addoli fo. A mae Duw yn trefnu bod nhw'n rhoi anrhegion i Iesu. Rwan, blant, ydych chi am ddod ymlaen eto? Sori, ydych chi'n mynd i fod fel yo-yos heddiw, okay? Nôl ymlaen. Rwan, beth oedd yr rhoddion yma nath y doethion i rhoi i Iesu Grist? Beth oedd y rhoddion nath y doethion rhoi i Iesu Grist? Gan i gael un, so cynnan, dyd ydi un, ydw i. Aur, gwych. Aur. Cynnan arall. Thys, da iawn. Myr. Aur, thys a myr. Dych chi'n meddwl mae damwain oedd o bod nhw wedi rhoi i'r tri anreg yna i Iesu? Na. Dych chi'n meddwl, dwi wedi bod yn meddwl chydig bach am hyn, ac yn meddwl, pam y tri anreg yna? A felly, be dyn ni'n mynd i wneud gweddill bore yma? Dyn ni'n mynd i feddwl chydig bach am y tri anreg yma. Achos dwi'n meddwl bod Duw yn trio deud rhywbeth wrthon ni am Iesu Grist, efo'r tri anreg. Felly'r anreg cyntaf oedd aur. So rhywun wedi gweld aur o'r blaen? Do, dych chi wedi gweld rhai yna chi wedi gweld aur, rhai yna chi heb gweld aur. Lle dych chi wedi gweld aur, dych chi'n meddwl? Lle dych chi wedi gweld aur?
necklace, so mae bobl yn gwisgo necklace, ond oes, mae hyd yn oed chwaraewr criced enwog Joffre Archer yn gwisgo necklace aur, Necklace hefyd, Dych chi weithio'n gweld coron? Dych chi wedi gweld coron o aur? Ella dim mewn person, ond ar y teledu, yn sicr, efallai fyswn ni'n gweld coron o aur. Pwy sy'n gwisgo coron o aur? Y brenin. A dyna di'r peth cyntaf dyn ni'n dysgu am Iesu Grist, ydy fod o'n frenin. Rwan yn fama, mae gen i damed o aur. Chi'n gweld o? Gewch chi basio fo ymlaen. Mae di o. Gei di basio fo ymlaen i weld. Dwi'n saff achos mae aur neitho ddim torri os ydych chi'n ei ollwng o. Felly mae gen i ddarn fach o aur yn fanna. Nes i checio cyn gadael y tŷ bore yma. Right? Oes yna lot aur yn fanna? Cynnan, oes yna lot aur yna? Faint o carrots? Dwi ddim yn... Wel, ti'n gwybod be de? Na i ddeitha ti wedyn, ond dwi yn gwybod faint mae hwnna'n gostio. So ti eisiau prynu hwnna? Pasio fo ymlaen? Ydy o'n lot? Lle oedd o'n lot aur? Na, ddo ddim yn lot, nag oedd. Se chi eisiau prynu hwnna heddiw, fysa rhaid i chi dalu 800 pint amdano fo. 800 pint. Just am chydig bach o aur fel yna, dwi'n mynd i gymryd o'n ôl yn sydyn. So mae'r aur yna, just chydig bach, werth 800 pint. Gallwch chi ddychmygu mewn coron sydd gan frenin, wel mae hwnna yn costio llwyth yn dydy. Ac yn y Beibl, da ni'n dysgu o hyd pa mae aur yn cael ei ddangos, a pa mae aur yn cael ei sôn amdano fo, mae'n sôn am pa mor anhygoel ydy Duw, fod Duw yn frenin. A mae'n dangos i ni fod Iesu'n frenin go iawn, yn hollol wahanol i ni. Rwan, oedd rhywun yn cael ei pen-blwydd wrthos diwetha? Yn fama. Na, wrthos cynt? Mewn wythnos? Mae rhywun wedi cael ei pen-blwydd yn agos iawn. Lleicio, dy ben-blwydd di yn doedd? Faint oed oedd y ti? 7 oed. So oedd ti yn 7 oed. Right. A mae pob un yn fama, mae gennym ni ben-blwydd yn does. Faint oed wyt ti, Llio? 10 oed. Ti'n meddwl yn mi ofyn i bobl fawr faint oed yn nhw? Well peidio. Well peidio. Da ni gyd efo pen-blwydd. Mae hwnna'n golygu, cyn yn pen-blwydd ni, am chydig oedden ni yn bol mam, ond cyn hynna, lle oedden ni? Oedden ni ddim yn bod. Dwi'n cofio cael sgwrs, actually, efo Esther, pan oedd Esther yn fach, ac oedden ni yn eistedd lawr, ac oedden ni'n gwylio, edrych ar lluniau efo'n gilydd, ac oedd Esther yn gweld llun, dwi'n meddwl o priodas, ella priodas mam a dad i neu priodas fi, ac oedd hi'n gofyn i fi, lle o'n i? Ac o'n i'n deud, oedd ti ddim yn bod. Oedd ti ddim yn bod o gwbl, ac oedd hi'n stryglo, oedd hi'n deud, mae rhaid bod fi rhywle, a'r gwir ydy, doedden ni ddim. Cyn i ni gael yn geni, doedden ni'n unlle. Achos doedden ni ddim yn bod. Ond di hynna ddim yn wir am Iesu Grist. Achos cyn Iesu Grist gael ei eni yn y byd yma, da ni'n gwybod oedd o'n dduw yn y nefoedd. Oedd o'n fab Duw. A felly pan nath o ddod i'r byd yma, nath o ddod â uno ei hun i ni fel baban bach, ond oedd o'n bod cyn hynny. A mae'r Beibl yn deitha ni rhai o'r pethau nath Iesu wneud. Anna, be di rhai o'r pethau mwyaf amazing wyt ti rioed i wneud? Ti'n mynd gwybod? So, wedi wneud rhywbeth amazing yma o blaen. Chwarae teg, dych chi'n modest iawn. Ella bod yna rhain i chi di medru rhaid y gras, di sgorio lot o gols. Da ni'n medrych yn ôl a gweld pethau ffantastig da ni di wneud. Dych chi'n gwybod be nath Iesu? Nath o greu y byd i gyd. Nath o creu y byd i gyd. Mae o'n frenin ar bob dim. Nath o creu, dych chi'n cofio fi'n deud dangos chi'r aur yna? Nath o creu pob darn o aur trwy'r byd i gyd.
Mae o'n rhyfeddol fo ydy y brenin, y babi bach yma. A dyna sydd mor rhyfeddol bod y babi bach yma oedd o'n Dduw. Oedd Iesu y mab wedi dod, mab Duw wedi dod yn faban bach yn Iesu Grist. A felly mae eisiau ni gymryd sylw ohono fo yn does. Rwy'n gewch chi mynd yn ôl i'ch set, a dyn ni'n mynd i ddysgu can newydd y bore yma. Rwy'n mae'r can yn Saesneg, mae'r geiriau yn ffantastig, felly dyna pam bod fi isio i ni edrych, i ni glywed y gan. Ond dyn ni wedi cyfieithu y gitsgan. Okay? So, mi gewn ni wrando ar y gan, ond wedyn yn y gitsgan, mi fedrwn ni ganu hi yn Gymraeg gyda'n gilydd. Felly, na i just i gychwyn efo, na i just dangos i chi yr gitsgan. Okay, na i chwarae'r gitsgan i chi fel bod chi'n cael arfer efo fo, achos mae o'n mynd reit sydyn. Okay? Bydd y geiriau'n dod ar y gwylod. Iawn? Oce, gawn ni weld sut allai hwn fydd yn hollol wrong. Peidiwch poeni, pawb i fyny ar ei traed. Ond mae geiriau, ac falle erbyn diwrnod Nadolig fyddwn ni wedi medru cyfieithu hi i gyd. Ond sbiwch ar y geiriau yn ystod y pennill, a wedyn yn y gitsgan, mi fedrwn ni i chanu hi.
yn ofnadwy o special. Mae o wahanol i bob person arall gafodd i eni erioed. Fod i'r brenin. Blant, dwch yn eich blaen eto. Nes i ddeud, ydych chi'n mynd i fod yn yo-yos, ond dwi angen chi yma achos dwi eisiau dangos rhywbeth i chi. Beth oedd yr ail anrheg? Beth oedd yr ail anrheg nathon nhw i roed? Meddyliwch. Thys. Thys. Oes rhywun yn gwybod beth ydy thys? Nes i ofyn hyn unwaith yn yr ysgol, a nath rhywun dweud na Frankenstein o fo. Nid ond yn Saesneg, frankincense. Ti'n gwybod beth ydy thys? Hogle da, Yn fama, mae gen i thys. Mae gen i thys. Rwan ta ddwlwn ni, os na i roed o mewn yn fama, na mi neith o ddechrau hogle, dwi'n meddwl. Dwi wedi rhoi gormod do. Ydych boeni, da chi eisiau hogla fo? Rwan, os rhywun yn gwybod beth oedden nhw'n defnyddio thys ar ei gyfer yn y Beibl? Mae thys yn y Beibl yn cael ei ddefnyddio yn yr Hen Testament lot, ond mae o wastad mond yn cael ei ddefnyddio mewn un ffordd arbennig wir. Be ydych chi'n meddwl fysa nhw'n defnyddio yr thys yna ar ei gyfer? Dwi'n dechrau hogla fo rwan. Neud pethau hogla neis. Fysa fo'n neud hynna, yn dda. Siw'n gwybod beth di hwnna? Be di hwnna? Y deml, So model ydi o teml, y deml yn yr Hen Testament, y deml cyntaf. A da chi'n gweld, mae yna lot o bobl y tu allan i'r deml, achos oedd pobl yn cael mynd i tu allan y deml, ond wedyn tu mewn y deml, os yna gymaint o bobl. Na, achos oedd dim ond pobl arbennig, dim ond i ddewon oedd yn cael mynd mewn i'r deml. Ond wedyn, reit yn y canol yn fanna, so rhywun yn gwybod beth i enw neu'r adeilad ar stafell reit yn y canol. Enw fo oedd y cysegwr sanctaidd Iolaf. A ydych chi'n gwybod be? Oedd neb yn cael mynd mewn i fanna. Achos yn fanna oedd Duw. A mae Duw yn sanctaidd. A mae Duw yn arbennig. A mae Duw, does ddim drygioni o gwbl a medru bod efo Duw. A felly, pam ydych chi'n meddwl oedd neb yn cael mynd mewn yna? Ydych chi'n meddwl oedd neb yn cael mynd mewn y fanna? Achos fod pawb wedi pechu. Pob person, chi a fi, dyn ni gyd wedi gwneud pethau yn anghywir. Dyn ni gyd wedi gwrthryfelwa yn erbyn Duw. Ac felly oedd Duw yn dysgu wrth y bobl, fedrwch chi ddim dod mewn ato fi. Ond, oedd yr offeiriad yn cael dod, yn cael mynd i mewn i fanna, unwaith y flwyddyn. A da chi'n gwybod be oedd o'n cymryd efo fo? Ag thys. Oedd o'n cael mynd â thys i mewn efo fo. A pan oedd yr offeiriad yn aberthu Dduw, oedd nhw'n defnyddio thys. A mae Duw yn dweud wrtho ni, mae Iesu Grist yn offeiriad i ni. Mae o yn cysylltu ni efo Duw. Oedd y pobl ddim yn cael mynd i mewn i'r cysegwr achos fod Duw yn berffaith. A dyda ni ddim mewn perthynas efo Duw. Dyda ni methu siarad gyda Duw. Dyda ni methu adnabod Duw fel yda ni naturiol. Achos da ni gyd wedi gwneud pethau'n anghywir. Ond Iesu Grist ydy'r cyfryngwr rhwng ni a Duw. Mae o fel roffeiriad i ni. Mae'n adnod ffantastig. Dyna ni lun o'r offeiriad yn fanna. A da chi'n gweld y thys yn fanna ar yr aberth yn fanna. Mae'n wych o adnod yn y Beibl. Newch chi helpu fi ddysgu fo. Dwi'n ofnadwy am gofio dysgu pethau. So dyma'r adnod. Dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl.
Iesu y Meseia ydy hwnnw. Reit, os eiriau fanna, da chi ddim yn deall. Gagendor, mae hwnna yn air anodd, dydy. Be mae gagendor yn olygu? Rwy'n yn gwybod? Helpu ni? Gagendor ydy gap mawr. So mae'n gap mawr, gagendor mawr rhwng pobl a Duw. Mae Duw yn bell i ffwrdd. Weithiau, da ni'n teimlo, da ni eisiau nabod o. Weithiau, da ni'n teimlo, dwi eisiau gwybod mwy am Duw. Mae'n fwy i'r byd yma na beth ydw i jyst yn medru gweld a'i brofi. Ond mae'r gap rhy fawr. Achos da ni wedi gwneud pethau yn anghywir a mae Duw yn berffaith. Ond mae un yn medru pontio. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Reit, pawb efo'i gilydd i ddweud o, a wedyn da ni'n mynd i ddechrau cuddio chydig bach o eiriau. Okay? Reit, so ar ôl 3. 1, 2, 3. Dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Reit. Dwi wedi cyfro un gair. Mae'r gair yna'n hawdd. Pwy sy'n meddwl fedrith nhw'n neud o? Gewch chi just chi neud o tro yma. Iawn? Reit, 1, 2, 3. Dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Da iawn, gwych. Nawn ni guddio gair arall? Mae'n fwy na un gair di mynd rwan. Fedrwch chi wneud o rwan? Reit, 1, 2, 3, go! Dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Da iawn, gwych. Reit, beth am i ni drio cael y bobl fawr i wneud o, ie? A gewch chi weld os nhw'n gwybod o. Reit, ar ôl 3, 1, 2, 3. Dim ond un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Reit. Nawn ni gyd wneud efo'n gilydd. 1, 2, 3. Dim ond Un person sy'n gallu pontio'r gagendor rhwng Duw a phobl. Iesu y Meseia ydy hwnnw. Gwych, ardderchog. Reit, da iawn chi. Da ni'n mynd i ganu eto. Gwaredwr, cryf a ddaeth i'n byd i achub dynol ryw. Gwch chi mynd yn ôl i'ch set. Gwaredwr, cryf a ddaeth i'n byd i achub dynol ryw. Gorweddau'n dawel yn y cryd a'r gadw dynion oedd ei fryd. Fe ddaeth i mi gael byw. Mae'r garol yma yn atgoffa ni bod Iesu wedi dod yn gyfryngwr, yn waredwr i'n hachub ni, i'n cysylltu ni yn ôl gyda Duw.
Dduw I hun. Wel, beth oedd y peth olaf? Beth oedd yr anrheg olaf? Flant, da chi eisiau dod ymlaen eto i gael gweld yr anrheg olaf? Right. Dwi'n roed yr ateb i chi'n barod drwy'r dod. Ie. Allan ni sefyll o blaen Daniel bod o'n eich gweld. Daniel, beth oedd yr ateb olaf? Ie, mir oedd y bod olaf. Ie. A mae gen I yn fama, mae gen I chydig o ddedd, rhaid I fod yn ofalus efo hwn. Ond eto, mae yna hoglen a lliw arbennig I wneud. Ydych chi eisiau trio? Yn hoglen yma? Llethen ni adael hyn allan wedyn, so allith y bobl I ddod. Ie, ac edrych arno fo am hoglen fo. Rwy'n y roddion yma, oedden nhw'n roddion arbennig iawn. Oedden nhw'n roddion oedd yn costio lot. Oedden nhw'n roddion os ydych chi ddim yn disgwyl I babi bach oedd yn cael ei eni mewn stadl I gael. Aur, ddys, nyrd. Ydych chi'n gwybod beth oedd nyrd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer yn y Beibl? Ac yn yr amser oedd yna. I bobl sydd wedi marw. Da iawn, ie. Felly pan oedd pobl yn marw, yn adeg yna, ac oedd hi'n gynnes ac yn bwyth a fysa pethau yn sydyn iawn, fydde corff yn dechrau ogle a bob math o bethau. A felly, oedden nhw'n rhoi nyrd ar pobl wedi marw. Mwyn cadw'r corff ac mwyn gwneud efo hoglen yn well. Dyna beth oedd nyrd yn cael I ddefnyddio. Pan wyna fia bod wedi rhoi nyrd I babi bach I Iesu Grist felly? Ydych chi'n meddwl? Wel, dwi'n meddwl oedd Duw eisiau dweud y bydde'r babi bach ma'n marw. Y bydde Iesu, y rheswm nath o ddod i'r byd, y rheswm nath Iesu, y brenin dod i'r byd, fel offeiriad, mwyn hunon I efo Duw, mwyn dod yn ei nôl at Duw, a ffordd oedd o'n mynd I wneud hynna oedd marw drosto ni. Y ffordd oedd Duw, oedd Iesu'n mynd i'n achub ni, yr unig ffordd oedd Duw yn medru'n achub ni oedd trwy Iesu Grist, farw ar y groes trosto ni. Oedden ni methu talu y pris yn hynna, doedd dim un person yn medru gwneud o nag oedd. Ond oedd Iesu Grist yn medru gwneud o oherwydd I fod o yn berffaith. Dyna'r unig ffordd oedd modd talu am y pechod a pethau'n cywir yr ydyn ni wedi I wneud. Neu ddarllen I chi rhan o'r Beibl o Eseia pennod 53. Rwan oedd Eseia yn byw cannoedd o flynyddoedd cyn Iesu Grist cael ei eni. A dyn ni'n gwybod yn sicr bod o 'di sgwennu'r geiriau cannoedd o flynyddoedd cynt. Ond dyma beth mae Eseia yn sgwennu. Mae'n dweud, ac eto, so mae o'n Iesu Grist, ac eto cymerodd ein salwch ni arno ei hun, a dioddau yn poenen ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i gyrro a'i gandrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi I wneud pethau iawn I ni, ac am iddo fe gael ei gyrro cawsom ni ein llechau. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni I gyd arno fe. Chi'n mynd yn ôl i'ch set. Achos mae'n gwneud eich seren rwan, jyst I orffen. Rwan mae'r seren yn ddi yn dydy.
Mae pawb efo seren, so croeso i gael o. Mae'r seren yn ddu, rwan, ydy ser i fod yn ddu, llygu? Na, dyn nhw ddim i fod yn ddu, na. Ac mewn un ystyr, fydden ni feddwl am Iesu Grist. Mae'n swnio'n anghywir bod babi'n dod i'r byd i'n farw. Ond dyna'r unig ffordd oedd na i ddod â ni yn ôl at Dduw. Dyna'r unig ffordd oedd na i dalu'r pris. A felly, mi fedrwch chi fynd a fedrwch chi wneud patrwm ar y seren, fedrwch chi wneud o rwan, fedrwch chi wneud o rôl mynd adre. Mae o'n addurn, a beth mae'n dangos tu ôl y diwch ydy bod na olein dod trwy. A dyna dyn ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist, yn marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Mewn un ystyr oedd o'r peth mwyaf horrible, y peth mwyaf anghywir, achos oedd Iesu Grist yn frenin, oedd o'n llawn cariad, nath o ddod yma i'n achub ni. Doedd o ddim yn heiddi marw ar y groes, ond dyna'r unig ffordd oedd na mwyn delio gyda yn pechod ni. A bore yma rwan wrth i ni ddod i'r diwedd. Wrth i ni feddwl am yr air, a'r ffys, a'r mer, a'r babi yma ganddodd i enni 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dwi eisiau ni gofio bod y babi yma wedi cael ei enni mwyn ni. Mwyn chi ac mwyn i. Mae Duw wedi rhoi o yn anreg drosto chi. Dych chi yma heddiw i glywed y neges yma, achos bod Duw am i chi glywed y neges. A mae am i chi droi ato fo. Mae'r Beibl yn dweud yn eith Duw dderbyn pwy bynnag sy'n troi ato fo. A felly mae'r gwahoddiad yna yn agored. Os ydych chi'n gwybod bod chi wedi gwneud yn anghywir, os ydych chi'n gwybod bod Duw yn bell oddi wrtho chi, yna mi fedrwch chi drystio yn aberth Iesu Grist. Fedrwch chi weld bod Iesu wedi dod yn anrheg di torri mewn i'r byd yma drosto chi eich hunain. Ac felly mi gewch chi berthynas newydd. Dim ond siarad efo fo sydd eisiau, dim ond gweddio ar Iesu Grist, jyst gofyn iddo fo, tyrd i mewn neu alwn. A mae'n newid bywyd yn llwyr. Mae'n rhoi pwrpas i bywyd. Mae o'n rhoi nerth i bywyd. Diolch yn golygu bod bywyd yn mynd i fod yn berffaith nag yn hawdd. Ond mae gymaint ohono ni yma medru profi, da ni'n mynd trwy gynodau anodd, ond mae Duw yna gyda ni. A beth sydd yn hyfryd ydy, byddwn ni'n gwybod rhyw ddydd y byddwn ni yn efoedd gyda Duw i chi, gyda Iesu. Mae Iesu yn fyw, nath o atgyfodi, ac mae o rwan yn y nef yn eilio drosto ni. A dyna di'r newyddion ffantastig. Dyna di'r anrheg gorau un. Dyna pan bod Duw wedi rhoi Iesu Grist yn anrheg. Oedden ni'n cychwyn yn meddwl pwy fysa wedi rhoi yr anrheg gorau un i ni. A Duw ydy hwnna. Mae'n rhoi yr anrheg yr union beth gen ni angen. Dewch ni orffen trwy ganu, carol, Clywch lir nef yn seinio un, henffych enni ceidwad dyn. Dwi'n aml yn hoffi meddwl yn fy hanes y gen, dych chi'n gweld yr un angel yn dod at y bugeiliaid. Ac wedyn yn sydyn mae fel se nefoedd methu cwpio, a maen nhw gyd jyst yn dod ac yn gorfoleddu bod Iesu Grist wedi dod. Bod Iesu Grist wedi dod i achub. Ac yma, da ni'n canu clywch lir nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, da ni'n gweld gwaith Iesu yn fanna. Duw a dyn sydd un yn awr. Mae Duw a dyn yn dod yn un yn Iesu Grist, ond hefyd wedyn mae'n dod i ni. Dewch bob cenedl is y bod. Unwch ar angylwaith glod, bloeddiwch holl a llawen bren. Ganwyd Crist y Methlehem. Clywch lir nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Crist tad tragwyddoldeb yw, a disgwylirdeb wyneb Duw.
Dyn ni'n gweld Crist fel y brenin yn fama, cadar ni o'r a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Weled ddiwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Dyw yn ddyn, fy enaid gwel, Iesu ein Emmanuel. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffych enni, ceidwad dyn. Henffych twysog heddwch yw. Henffych hael cyfiawnder gwyw. Bywyd ddwg a golau ddydd, iechyd yn ei esgyll sydd. Rhoes i lawr o goniant nef, fel na threngom ganwyd ef. Ganwyd ef o ryfedd drefn, fel y genid ni drychem. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Chi, please, dowch chi siarad efo fi, neu Rhodri, neu unrhyw un arall o aelodau yr eglwys. Ond please, y beth pwysica di siarad o'ch gyda Duw. Mae Duw yna i chi heddiw, mae e'n wrth y drws, a mae e am i chi droi ato fo, a derbyn yr anrheg rhyfeddol yma. Gewch ni weddio i orffen. O Dduw Dad, diolch i ti rwan, diolch am yr anrheg rhyfeddol yma. A'r Dduw Dad, diolch bod ti wedi torri i mewn i'n byd ni. Bod ti wedi dod yn real i ni a wedi dod i ddelio gyda'n problemau real ni. Y gwrthryfel sydd yn calon ni, y ffaith bod ni'n bell oddi wrtho ti. Diolch bod Iesu wedi talu y pris, wedi byw y bywyd perffaith, wedi marw dros yn pechodau ni, a'i fod o rwan yn y nefoedd.
Diolch bod ni'n medru siarad gyda ti. Diolch bod ni'n medru galw arna ti. Diolch bod ti yn mynd i'n derbyn i rhyw ddydd i'r nefoedd. A bydd gyda ni rwan. Helpa ni, Dad, dros yr wythnos nesaf i ddathlu, i fwynhau yn hunain, i ei dreulio amser gyda teulu a ffrindiau. Ond o arglwydd yw Dad, bydd yn agos ata ni, achos da ni'n gwybod mae ti ydy'r unig un neith rili rhoi y cyfan i ni da ni angen. Ti sydd yn diwallu yn eneidio ni. Bydd gyda ni felly, Dad, yn enw Iesu Grist. Amen.